Aldeia, ami haree iha kotuk ne'e ba, Amu Fez, ne'ebé durante iha Maubisse nunka mai Turiscai, maibé ohin mós soa parte ne'e. Ita basa liman ba Amu Fez, ida tan. I parada. Atensaun! Câmara! Ready! Prontu, nia sei aprezenta! Ready! Senhor Excelentíssimo Senhor Dom Cardeal, está pronto, formatura. Câmara! Ready! É isso. Prontu, nia sei aprezenta! Ready! Sua Excelentíssimo Senhor Dom Cardeal, manda descansar a formatura. Câmara! Ready! Descansar! Ready! Sira hato'o ona konferénsia ba ita-nia Sua Eminénsia, i tempu tuir ami konvida atu bá ho fatin iha tribuna ne'ebé mak prepara iha oin, atu bá halo desfile de parada. Konvidadu sira, ami hanoin ita fó espasu uitoan, tanba ita-nia sekuénsia sei tomak, i moradór sira sei desfile de parada, tanba ita-nia mapamentu de serimónia iha fatin, i tanba ne'e mak ami husu ba ita seguransa sira, i konsellu sira-nia prezensa iha ne'e, ita Ami konvida Señór Administradór Remexio, bá ho fatin akompaña iha ne'e, Señór Komandante Eskuadra Remexio ninian, i Padre Zevanho. Di'ak, tempu tuirmai ami konvida Señór Administradór Postu Turiscai atu bá tara tais-hean ba ita-nia Sua Eminénsia. Ba Señór Administradór Postu, tempu no fatin ami konvida. Ita hotu nia basa liman. Remexio Turiscai, ita hotu nia basa liman, maka'as. Tempu tuirmai ami konvida Rai Suku Bermana atu bá tara tais-hean ba ita-nia Señór Administradór Postu Remexio ninian. Turiscai Remexio, ita-nia basa liman nafatin. Ami konvida Señór João, Diretór Ensinu Sekundáriu no Xefe Turiscai, atu bá tara tais-hean ba ita-nia Komandante Eskuadra Postu Remexio ninian. Ba Señór João, tempu no fatin ami konvida. Ami konvida iha Amu Fez bá hakat tuir tan kon mai oin, ami konvida iha diretór, Señór Abraham, atu bá tara tais-hean ba.